Sisimiut mittarfiat marsip 30-ani 2021 ullup qeqqa qaangersimalereeraa inuppaalussuit mittarfimmiipput. Sisimiormiut qimussertartut Avannaata Qimussersuini sukkaniuteqataasimasut timmisartumut ilaallutik tikilermata. Qimussersuit Ilulissani sukkaniunneranni Sisimiuneersoq Christian Lundblad ukioq manna ajugaavoq. Sisimiormiut qimussertartut oqaluttuarisaaneranni Sisimiuneersuni siullerpaalluni Avannaata Qimussersuanngorluni. Avannaata Qimussersuini Sisimiuneersut peqataasut tikinnerat soorunami nuannaarutigineqaqaaq. Sisimiuniit inersimasuni peqataasut tassaapput Christian Lundblad, Avannaata Qimussersuanngorluni ajugaasoq, aamma Hans Johan Christensen, peqataasuni 27-usuni normu 19-inngortoq. Meeqqani peqataapput Miuk Johansen, normu femminngortoq, aamma John Jessen, normu niinngortoq. Meeqqallu 21 sukkaniuteqataasimapput, ataaserli uniinnartariaqarsimalluni. Isiginnaakkanni matumani tikilluaqqusineq sivisunngikkuluamik malittarissavarput. Arsat Christian Lundblad aamma Hans Johan Christensen. Sisimiunilu meeqqat qimussit sukkanersaat 12-inik ukiullit Miuk Johansen aamma uanga nammineq qimussernermik ilinniartitsisora John Jessen. Tamassi Sisimiunut tikilluakutsooritsi. Miuk Johnilu inersimasorpassuusugut sapersilluta taamak ukiukitsigalusi qimussertarnersi. Avannaatalu Qimussersuaraanut peqataanersi pillugit nuannaarsunaqaasi aamma pikkoreqaasi. Ilissinnullu oqaatigerusuppara taamak ukiukitsigalusi meeraqatisi allat qimussertartut ilanngullugit qimussertarnerup kulturitsinnut pingaaruteqaqisup siunissami piujuaannarnissaanut annertuumik maligassiuisuuvusi. Taamaattumik isumaqarpunga ukua nukappiaqqat marluk taamak pikkoritsigisut pingasoriarluta hurraarutigilaartariaqarigut. En, to, tre. Taavalu nunatsinni qimmit oqilanersaat sungiusaasuallu Avannaata Qimussersua Christian Lundblad qimussersuanngorninni pilluakutsoorit. Sisimiormiut tamaavitta tulluusimaarteqaatsigut. Ajugaanerit tamatsinnut ima pikkunartigivoq, qularnanngitsumik inuppassuuvugut, ajugaanerit pillugu nuannaarnerup pianik pikkusoqaluta allaat qiiammerhassimassasugut. Tassami aatsaavissuaq Sisimiuninngaanneersumik ajugaasoqarnera pissutigalugu puigorneqartussaanngitsumik oqaluttuarisaanermut ilanngupputit. Tamannalu ajornak utoqqaleriaruit ernguttannut nuannersumik oqaluttuarisarumaarpat. Christian, una oqariartaaseq tassa imaattoq: Siunissamut imminut inorsilluni takorluuineq akeqaranilu killeqanngilaq. Isumaqarpunga assorujussuaq ilinnut tulluartuusoq. Tassami takuneqarsinnaavoq Avannaata Qimussersuani ajugaanissat angorusullugu siunertarinikuugit. Tamannalu aatsaat angusinnaasimavat ukiuni arlalinni ukioq naallugu eqiasuillutit tunniusimallutillu qimminnik paarsilluarnikkut sungiusartuarnikkullu. Soorluli timersornermi pikkorinnerpaat akornanniilissagaanni aatsaat eqiasuinnikkut tamanna anguneqarsinnaasartoq. Taamaattumik assorujussuaq aamma paaserusunnaraluarpoq qimmitit nunatsinni qimmit qimmini oqilanerpaanngornertik pillugu aamma Sisimiunut angerlarnerminni inuppassuarnik tulluusimaarutigineqarlutik tikilluaqquneqarnertik nalunngikkaluarunikku qanormitaava eqqarsassagaluarpat. Soorunami oqilanerpaanertik immaqa nalunngikkaluarunikku persuarsiutigissagaluarpaat, immaqaluunniimmi taamaareerput. Christian, qularnanngilaq ajugaanerit pillugu assorujussuaq innuttaasunik nuannaartorineqaatigigit. Aamma qularnanngilaq meerartatta siunissami taamatut angusaqarusunnissaanut assorujussuaq pileritsatsissimassagitit. Angusannillu imaannaanngitsumik ilaquttatillu tamassi innuttaasut sinnerlugu pilluarnagitsi. Naggataatungaatsigut kommuniminngaanniit angalanissassinnut aningaasaliigatta piumasarinikuuarput qimmeqarneq qimussertarnerlu pilerinarsorniarlutigit qimussikkut innuttaasunut qimussernermik misileraatitsissasut. Taamaattumik Sisimiuni meeqqat qimussernermut sukkanersaasut uku nukappiaqqat marluk inersimasunilu qimmit nunatsinni oqilanersaannut ilaalaarnissaq ussassaarutigigaanni soorluuna innuttaasunik assorujussuaq misiliinissaq soqutigineqassasoq. Naggaterpiaatigut Avannaata Qimussersuanngortoq Christian Lundblad angusaa imaannaanngitsoq pillugu pilluaqqullugu tamatta pingasoriarluta hurraarutigilaassavarput. En, to, tre. Qujanarsuaq. Siullerpaamik oqaluttuarisaanermi Sisimiunut pingaarutilimmik angusaqartoqarpoq aammalu Una massakkut unammissutaasoq siullerpaamik Sisimiormiut itsiuffigivaat. Nuanneq. Takusinnaasarlugu anisussat tamaviaarlutik anguniagaqartartut. Soorunami qiiaamminalaarpoq isiginnaartuulluni. Aamma meeqqani. Meeqqat immikkut aamma aatsaat taamak Sisimiuni meeqqani angusarissaartitsigisoqarpoq. Nuannaarutigeqaarput. Peqatigiiffimminngaanniit pilluaritsilu tamassi. Qujanaq, ilissilu pilluarit. Qujanaq ilissilu. Pilluarit. Pilluarit. Qujanaq. Nuanneq.